Abena Ghana with you so and I will say Yagusua ewo krom ene Ghana for air chinkomo and na your topic in air strong kokora ye bisa se yes woni be ma ebe chimpna mobeda like enamu ebebe man sama wari ana say e was some your courtship answer woni be man awari wadwen kire ne say me ne me papa air chinkomo daddy net say nyame adom da na me bisa say yes oba ne be ma ebeda answer mo awari pato ni kwansa obema me de ntia enye na mu akọhwe said ye bia mbetena se atoto mu ni wie bibia ansa na moire mako asore mu de akoto sofo nchen ansa na ne ewo ho a mpanyfo be ka kire mu no na moire mu de so aye nti ani kwansa bia wo ko hu obezisia na bia oni ni be dansa na moire wakọ ene ho ade on de enjase shumra sa enti de na obeka kire Ghana fo a ehwe oh ne betu aka tom se omo sa aka no behavior sa aka no suban no de o se omo sisa no mo fa nyame akwan na saka no sade ne de omuntwa so no mkoye oba no ho ade ansa na omaiden omune ne aye bibi eno obi no so tumi ka se sebio obi no tuka bibi se sebia oni oba wo hu oba disi a ese wo hwe friends ni performance ansa na wa ware no na bia wo ko ware na performance no nya ansa na wa ware na wa boka na so no enyesa ewo bible mu na wo se wo twen na yeshira ware so ansa na wa ware ya da sida G fast mission na aso ya sen ewo dwumadie mu omo se obi ene ne be kasa twetwe nkomo bia ye ma na aduro bi na ye nka nche ne se na pomuden eho hia wo mo eti G fast force ye mfa aduro enchew ono ma obefa na anopa awia ene anumre ma betimi anombi wo ye obetimi anombi menstrual pain ena eye o eye enidane oba ufie komo enye kama eye siesie be ma wa himfi ai ka be ma so se oniema mu enye yi a G-Fast ebeji wo agina ho ama wa ye be ma mapa osisi ya de bibia enti de na be ka che G-Fast mesha mi da masi se edro mu da mama almost that problem da bi se mama mi G-Fast ya yi de mi di babo mi ho ban ye da si bebre ya ba ye ne maami ebetwetwe nkomo ebisa se e wo se woni be ma eda ansa mawari anase be me wo se woni oba eda ansa wawari man pa che ti say enye se woni be ma dansa na wawari wona enye esin hira kwan esa no mu asafo awrade enti se wo de tu awrade enim na awrade ka sa wo yiri ni wo kun ni ansa na mawari okay ma chere se wo ye oba wo se wo ye be ma esi enhira kwan e ma enhira mpo emba awari no ma ya da sepa nya breso a kire wa adwen eye G-Fast mistress obi a ne betwetwe nkomo bia ye mfa adura yi bi emma nipa no omo no mo aso ya sen ewo dwumadie mu etima mpa cho G-Fast se ye mfa adura yi emma e de na baka che G-Fast for nya men hira mo awrade nya mo kese pa wo Yesu din mu amen Ugusu ahwe Abena Ghana with you ene topic ni asasa kakra yebusa say sex before marriage ananse yentwen ye ware a ne aya na sesen dunia ba etisen patcho ne frozen dela mi busa say about relationship mo a wo say wo hu abanche bi abaso ware no okay mi busa say sex before marriage ananse yentwen after marriage then we do it. I think after marriage is the best. I'm a Christian, so there's no ways I'm going to say before marriage. So sex after marriage. So after marriage, then we do it. Yes. That's not it? Yes. Okay. What is the reason why you're saying this? Is it because you're a Christian? Yes. Or you think that is what is happening this time? Because I'm a Christian, and also because of the way teenage pregnancy is high these days. Yeah, so I think we just have to control ourselves and wait till marriage. Okay. But I'm not sure you are a teenager, so let me do a bit personal, okay? Please don't be personal. Why not personal? Because you are not a teenager, right? Yes. So with you, what do you prefer? With you? After marriage, sex after marriage. Sex after marriage. Wow. Okay. Thank you so much. Jumade G-Fast mistress. And I see him from Rantino. I'm saying Fadi Vencho a ye good mama. It is also marriage after sex there.
okay, marriage before sex there, then we ebe see will come on. What I say, ama ukruna obe waro into obeba hono na say bibia e come on. But what I say, okay, me dan say then obe kan che G-Fast 4. Good work done. Okay. Okay, thank you so much. Abena Ghana with you and Augusto Awoshe. Me dan say. Oguswa Aisha Abena Ghana with you. Your question for this week in say I was say oba any bema eda and some worry. And as a bema was a one oba eda and some worry. Papa net saying. Bacho ye. Udin the saying. Bacho ye friend me brother David. Brother David. Yeah. Me pacho me bisa say I was say only oba ehia and some worry and I say enye. Bacho se na nyame hihye ye no. Ende wo hwe a we say ebanisa. Enti enye. Mpacho enye. Na o girl. Mpacho mi wowi. Na one ni ehia na. Mpacho mi ni chia. Na se wo say Bible say enye na Bible say enye a wo practice ti asema wo kan tie ye. Mpacho we say me kan okure. Wo man kan okure so a e fan so me din tro wa na me nim. Me nim say enye man so e be hwe na ya sakra. Ye nyina ebe ne asakra je ebe ne den. G-Fast Misha e na aso yasen e wo dwumadie mu. Omo so bi ene ni be kasa bia yemfa aduro ni bia ma no. Ghana fo apomudin ehia omo pa. Eti G-Fast fo se yemfa aduro ma o. Se madam wo ho ya won ware ya ne ye adwumadie. Ene na me kanfo G-Fast ama o. Ebe ma wa ye be ma emua. Madam sunum bia hemfie ho be kama kama na bibia akoso boko. Oguso ehwe Abena Ghana with you medasi. Yaguso ewo Carnation Street so ye twetwe nkomo afa se oba anase bema ewo se woni ohu kani eye bibi moda ansama ware a omo aso yasen amadwuma de ekoso eye G-Fast Misha se oba wo fie na wo menstrual pains ene de o problem ni nyina abawie ye G-Fast Misha kope bi nanom na se wonum bi a ohu ebeto menstrual pains ni nyina ebeko afeso ebesiesie ahemfie ho ama ohu arewese ama ware no asopa obema so ye kan say namu niama no akofo mo kakra G-Fast 4 say kope G-Fast Misha na say the capsule nanom na bibia ebeko kama papa net say Nyame adomaye mbache efre me Abena Ghana le efre say efre me nanado nanado ado de envy nanado akuapem ado. Oh, okay. Me pacho me bese me bisa o say e wo se oba ne bema eye bibi ansa o maware be ene ndi enye Kristo mu no enye Kristo mu de se Kristo mu no se obema no oba utumetena ho so na obema be ware wo eno kwan se wo de ho be bobo abrabo bi we fa nema bi munye ansana ye kan say ansana be fa na say wahu ohu kani se utumetena se umudie mu saa na nyame so epe nti se utumetena ho na utumetena se wo Kristo mu a megye se nyame so betumi abie kwan ama na se wo de ho emema na akire no wo se wo be ware a no menye ne se bebo ye da simpacho wo be hwe camera mu na wakasa kire Ghana fo de omo be ya ebeboa nti Ghana fo a motie me ne ampesa me ka kire mu no se ansa na o power papa no de je se wo tena se wo Nyankopon na ase na ujai basabasa ye adwaman ne ama bi a hu hia no utumi jeja ne nyina bidi se saa kwan ne so nyame so betumi abie kwan ama wa betumi anya ho kani nse kakra metumi aka fa ho no ye da sepa we de ye de adrei ebe ma wo benom anopa awia ane anumre G-Fast 4 say mapomudin ehia omo da Ghana for ase enti mese mo da masipa nyame nhira mo ene edoma pa mo ye ede na be ka che G-Fast 4 ka che nse nyame nhira mo nyina ene edoma pa mo ye nyame nhira mo pa ya da say aha ene dip dwumadie ni ebesi ya ti bebre Ghana for akasa omo say enya se oba anase bema oni ohu kani ebe ko enam ya kan de na ya ware for de no enwo se wo be ya ansa wa ware oguso ahwe Abena Ghana with you midin e de Abena Ghana medase